Kerayalumpe, nolum takamam welcome ngok channel holo, or ngok video em kabila share binam legape, airudo, ngo silo nolum Adi pe lubodak, kapila emdom ngome Adi pe lubolangka emla request ne bojake kakolo. Demilo ngolu poreng mogulem moto, ipala ngolu poreng em pak suruye, apunam kapeke satuyene, dem ngo nolum dikaye. Selo ngo kerape tungunam porengem liginto. First pe porengem kapeke satu ligdun dem ngo liginto. Kangkitoka nolukom. Solo hi amik lepang, amik lepang ila tutung iye melo ngolu. Amik banainam legape holo ngo rinbum tree em lalen nang white em tuligiye. Amik jegalo. Ingkona jegalo deng amik em baniyene, delo ngo rinbum tree em lalen nang white em tuligiye. Lepang pe hape nelo tuling maye, iye melo holo, tree rinbum kola palang tuligiye. Na kangkitala hi amik pe iye hu, gepan hiye kuam, birpan hiye kuam, ila amik ipe ipe kolo ngo, white em hopak turu hidung suruat lo, poreng em tuin palang sumke mang adapa. Delokke humke gela poreng em rela ila ila ipalang. Kapekesa agelo yen dem ngo nolum dikaye. Hi kangkitoka first tulik rongem first tuti tuku hi. Kejoke ngoke yalun tulik namem niche lama palang yaleng hi reje ye. Bikte olok reje ye. Sekepe yalunam niche lo dumoye. Kangkitoka, kejoke tuling nama. Hi holo depe iduye. Delokke yalengem bepan irongem, bulu tulik lang irongem madeng amikem tulik dune. Iye melo amik sim kapekesa tusayene ngo nolum dikaye. Hupak amikem tusaye kangkitoka, ilo yirang holo apa tusaye amikem ekta ko kait poye, delokke rinbum em lala nolukom amikem kapekesa tudune depe same patuye. Delo amik him same pe tupala ngolu holo amik e tusangka iyem amik em ngolu billat sieku lepang bere saye. Iyem lo hima billat sin ge kulang adelo pesugen or adelo akonam tulingen dem kom lubiye. Kapekesapa iyene. Hupak ngolu hima billat silik poeku. Porengem tu takama kenyindung iyem ila ngo porengem dikaimang mana mana pe geyam modung. Sirip amikem, amik design em lubi pemla. Iyem ilo, hupak ngolu hi billa billa, amik lo billik billik pakulang, jab yellow lepa lo orange haye melo. Kangkilaju, billa billa pa billik ge kulang. Adilo hi lepang ke orange hi haye din kangkitoka orange em hala tupan hi palang ngolu. Lepa lok amik lok ke bani pana yalunam tulige hi orange hi hain rongam. Adilo orange haye ding delo tulik pelagiye yalunam. Iyem ilo hi orange hangka iyem ngo nolum ngolo pak. Hi jese amikem niche lo red niche lo tulik toding delok kesapa holo orange ha hangko holo tiri rinbum em utaila ngolu orange em hamo hene kangkitola holo hu lepang haye iyem ilo lepang jaga ke holo amik legape yalunam tuligiye. Lepang amik legape. Jab orange haye melo, jese ngo hi red em tulik to de red niche lo white em tulik ton, delok kesa ngolu amik legape tuligiye. Dem kom same popak yeku, or hupak e red e pudak jab red e amik lo birin lege ding, adelo amik teo holo red e a lege ding, delo ngolu kajoke white amik, amik ke white him ngolu lesugeku rinbum tree side side lo. Him holen gaye kulang. Red puye mílo, red upar lok ngolu rinbum tri side side lok lesu yeku. Rinbum aum ko lapalang. Kangkitoka hebe lesu yeku. Iye mílo de full bani kai. Delokke dem ngolu hime billa ori kejoke jab amik legape white em tulik todeng delokke sa him kom ngolu white him aso badu mo poe, hupak white him mo poe, iye mílo holo, tututu ge iye mílo, red ko ako liktem ye. Red ka ko liktem gelang, oke kon side pe bir moye. Dekepe, dehi white hi depai dupoe. Delokke same, kerang ke kesa, him amigam kapai to de delokke kesa, him kom hupak bluem tulik poe, amigam birgonam legape, amigam birgonam legape bluem tulik poe ipalang, ngolu bluem tulik lang, bluem kom bir palang, ami lepang lok amigam kapa kesa tusaine dem kom tubie kangkitoka hi hupak, kejoka same pe, kerang ke amik tunam kesa, him kom tusae. Rinbum wan yirang lo tusang gelang, ek bar ko kyaye ge, kyaye gelang, duita rinbum lasang gelang, birpe si, or tinta em lapa sila birpe hiye, or ako duita em laeku dem kom birpe hiye, or one em lapalang birpe hiye. Ngok amigam dekepe modun, nolukem kapeke sapa de modun na. Delok hisab lok banai lae, or em kom buluem birligeku. Dekepe same process loge iye. Delo kejoke kesa, same process, him kangkedola niche amik, amik ke legape, next amik, second amik nena legape, ngolu white em lasaiku, dem orange em turongem lasaiku. Kejoke kesa, same process e. Jab edelo no orange em tusaye ding, delo no hime white em kom lasaiku. Niche belok. Same pe jab edelo ding tusaye ne orange em delo no amik legape niche ke pesung nam badam, niche namai nam badam lasaiku. Rinbum tri side side lok lasaiku. Dekepe amik second amigam banai nam legape, dekepe lasaiku. Dehim amik him banai kunam legape orange em lasa langkulang sepe maye. Kangketoka holokom him amik edit koding amik katuna. Jab no amik banai kupam iye melo, edelo orange em tusai ding delo lasa tokuka amik legape rinbum tri side side lok lasaiku. Dekepe lasaiku or lesugam jab red e puye melo lesuge. Supak ako red e amik lok, lepang amik lok red e pengkaku iye melo ngolu amigam lesugeku amik lok white em red te olo. Hena jaise amigam ngok apa kasa kaya lesuk to de delok kesapa him ngolu lesugeku amik enno hime rinbum tri ampang ampa loge lesugeku red em tuluk rongam. Red e jab puyene delo no lesugeku amla kensi toka delokke orange em jab tusai ring delo no niche lokam lasaiku amla kensi toka. Iye melo holo ngolu red lok teo lok lesugeku amik ennu ama. Iye melo holo delo apune baniye. Dekepe ngolu kensi pe lagiye. Kangketoka jaise amik akone kom pura kai or lepang amik kom pura kai. Dekepe ngolu lesugeku. Iye melo him jab no lesuge melo red teo lok lesuge or jab high melo Amige niche belok kem lasai kumilo orange teyolok lasai ku red em tumang adapa. Dema yad milo kenye. Holo kangkitoka jese ngo pak poreng full em into. Iye milo ngo hima suruat dalo red em tuluk gelang amigem. Amiga num tuluk to sumke mapa iye milo ngo red em opak billi gintoku iye milo holo lesu geku. Kapagasa suruat dalo tuluk ton delok same process pa lesu geku hima amik enno hima red upar lok. Dekepe jese ngo hupa noluma poreng em redo lang kapakasa amigam lasayen, kapakasa lesu gekun, erit time lo lesu gekun, dem ngo nolum dikai to or poreng detu takama sema. Iye milo ngokke complete kai porenga hi hupa ngo hima nolum lunam kom lubie. Kangkitoka hi no kapakasa tusuge milo red upor lok tusuge or lasaye milo red niche lok lasaye. Red em tusa mangadapa lasaye ku no hokolok pesung namam. Kangkitoka jeb no orange em tusa rongam red em lasaye ku or lesugam no red em birin nige mil lesuge. Demelo ngoluk porenge finally complete kai, final look si. Kangkitoka lasaye milo red niche lok lasaye or lesuge milo red teyolok lesuge ku. Delokke kangkitoka hi same holokom dekepe lasaye milo red niche lok lasaye lesuge milo red upor lok lesuge. Demelo takama samji kapa kapakasapa amigam tuduna iye milo or color combination em nolu agemu nampe liglaye gala color kapadeng iduna delok hisab lok poreng design em kom or poreng em kom ayokona angu angu pe ligdung idaglang amiga takam kasema iye milo sim amik design hem pasan ne sekapa itoka or ngo silo nolum Adi pe lubo kito, Adi pe lubo nam solo nolu taji ya doding ma tatken maya doding dem kom ngom comment bitoka or Adi pe lubo langka emla bojeko ami request nam legape Adi pe try boto. Or delokke hiloke ngokke video design poreng hema nolu kaba yemelo like, share and subscribe ibilangka. Taki ngo nolum age lokom ai aine design em lengkan dope. Sa demelo takama aipe.